Kembali lagi bersama saya di channel Ferdi Arifin Ilham. Kali ini kita kedatangan narasumber yang ingin menceritakan tentang kejadian saat dia antar pulang ke rumah saya. Katanya dia mendengar hal-hal yang mistis dan melihat penampakan kasat mata gitu. Oke, tanpa basa-basi, mari kita simak aja ceritanya. Gimana Bang Siap? Itu saat kejadian lu ngedengar sama melihat penampakan itu, awalnya itu lu kayak gimana sih? Jadi awalnya tuh gua lagi nungguin lu di depan rumah lu. Enggak, kan gini nih. Katanya kan kita kan pulang nih dari pondok, kita menuju ke rumah gua. Ya. Nah, pas di saat gua udah sampai rumah itu, gua kan langsung masuk ya. Lu nggak ada basa-basi gitu, lu langsung ditinggal, nggak ada omongan lah, pokoknya lu ditinggal. Gua masuk, pintu ditutup, lu posisi di depan rumah gua. Iya. Ya, itu posisi lu lagi gimana? Jadi saat itu tuh posisi gua lagi main HP. Ya biasa-biasa aja tadinya mah. Buka HP, lihat reels IG gitu, scroll TikTok. Terus gak lama ada suara aneh di atas kuburan. Kan jadi rumah lu itu di depannya banyak kuburan ya. Iya. Ya, Rumah gua kan ini kan kuburan nih. Iya. Nah, itu kan naik gitu ya, turun gitu. Iya. Jadi pas turun itu rumah gua. Jadi posisi suara itu ada di pas misalnya naik ke atas itu di daerah situ. Iya, di daerah atas kuburan situ. Jadi seketika gua lagi duduk beres nge-scroll IG gitu, tiba-tiba ada suara aneh gitu ya, ada suara orang yang lagi ngarit gitu di kuburan itu. Orang emang sih, kata mama gue juga sama teteh gue juga ngedengar katanya ada yang ngarit, cuman ya orang tua gue mikirnya mungkin emang ada yang lagi beres-beres. Ya. Tapi itu lu ngedengar gitu emang benar itu gak ada orang apa itu ada orangnya? Kan awalnya sih kita salah sangka, ya, takutnya itu ada orang. Ya emang awalnya sih gua emang gak percaya ada suara kayak gitu. Ya dikirain gua itu tuh emang suara orang itu ada. Tapi pas saya lihat ke atas kuburan itu ternyata gak ada orang. Terus saya kembali lagi ke tempat duduk saya di luar rumah Bang Ferdi. Biasa lagi tuh. Terus tiba-tiba suara itu ada lagi. Suaranya tuh suara kayak ada orang yang lagi ngarit. Gimana sih orang yang lagi ngarit suaranya? Pasti kan cuk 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 kayak gitu kan ya? Iya sih. Iya kayak gitu. Nah, habis kejadian itu ada lu ngelihat penampakan itu di mana? Katanya lu ngelihat penampakan juga nih. Ya. Itu pas lihat penampakan itu di posisi di mana? Nah, penampakannya. Pas gua ngelihat penampakan itu tuh awalnya ada kucing. Ada kucing yang kayak nunjukin jalan gitu dia teh. Nunjukin jalan bahwa jadi ada kucing itu ngasih isyarat ke lu. Iya, ngasih isyarat kayaknya. Terus gua kan ngikutin kucing itu ya. Kucing itu jalannya ke arah pohon. Pohon yang di dekat kuburan di atas. Oh, yang pohon kembang itu ya? Iya. Warna putih. Maksudnya yang bunganya warna putih itu kan? Iya. Di situ gua emang penasaran, gua ngikutin kucing itu aja ya. Terus pas gua lihat ke arah kanan, ternyata ada sosok penampakan. Itu posisi penampakannya itu di pohon apa? Di pohon, di atas pohon gitu. Oh, di atas pohon. Iya. Kan pohonnya kan gede ya. Terus banyak daun-daunnya gitu. Gua lihat sosok itu tuh di atas pohonnya. Sosoknya itu badannya tinggi, dia pakai baju putih, terus matanya merah, rambutnya panjang, sama kukunya juga pada panjang. Nah di situ gue mulai panik, gue langsung cabut aja dari situ.
Terus gua turun ke bawah. Gua kan langsung manggil lu kan ya. Kata gua, Per. Lu awalnya emang gak dengar apa gimana itu lagi di dalam? Itu gue posisi gue lagi ngobrol sih sama mama gue, jadi nggak terlalu kedengeran. Jadi situ gua manggil lu, kata gua teh ini Ferdi gak keluar ya. Mana gua takut lagi. Tapi dia nggak ngeganggu lu kan, maksudnya Enggak. cuma nongolin diri Cuma doang. nongol doang. Emang orang tua gue selalu cerita juga sih ke gue tentang kejadian-kejadian, cuman ya nggak ngeganggu buat ke mama guanya, orang tua gue. Cuman ya gimana ya, kalau menurut gue sih itu ngeganggu sih kalau misalnya dia nongolin terus, apalagi ngeluarin suara yang tidak masuk akal lah, kayak misalnya malam-malam ada yang ngarit gitu. Oh, emang itu tuh emang sering terjadi gitu. Emang gue selama gue tinggal di situ kan, gue tinggal di rumah itu kan udah 10 tahun ya. Gue kalau lagi pulang nih, misalnya gue malam-malam lagi pingin ngerokok lah, kan gue kan ngerokok nggak boleh di dalam ya. Iya. Harus di luar ya, gue mau nggak mau harus di luar ngopinya. Kalau perasaan gue mah sebenarnya biasa aja, nggak terlalu takut lah. Iya. Gue ngopi nih di luar misalnya, sembari main HP lah, kadang ngedenger musik, sembari ngedenger musik. Itu kadang suka ada suara, kadang ada yang suka ngetok-ngetok di kontrakan sebelah. Kadang ada suara gresek-gresek lah gitu. Tapi gue bodo amat aja, nggak terlalu ini. Kadang Karena udah terbiasa kali ya. Iya, ditambah udah terbiasa. Terus gue juga sering zikir lah, maksudnya anjay kelas. Tapi pernah gue diceritain sama teteh gue, katanya di depan rumah gue itu yang ada pohon jambu itu tuh ada katanya kuntilanak di situ. Gue pernah ngeliat juga sebelumnya pas gue masih kecil. Itu gue kan kondisi teh lagi main sama anak-anak. Terus itu tuh lagi main beranteman tuh, gue lagi main beranteman. Terus teman gue tuh ada yang videoin gue lagi pada berantem gitu. Nah pas gue lagi lari tuh sama teman gue juga ikut lari yang videoinnya. Nah dia nggak sengaja ngarahin ke rumah gue. Nah di posisi itu tuh pas dia videoin itu biasa aja, pertamanya emang nggak ngeliat apa-apa gitu, udah biasa gitu. Nah pas beres dia videoin, ditonton lah sama gue sama teman-teman gue. Nah pas ditonton itu tuh ada yang jalan pas bagian ke rumah gue tuh, videoin ke rumah gue nggak sengaja tuh. Itu kata ada sosok kuntilanak putih, rambut panjang, dia ngambang tapi nggak ada maksudnya gimana ya, tahu kemarin kalau kuntilanak jalan kayak terbang gitu. Iyalah, ngambang gitu lah. Itu tuh ngelewatin rumah gua, tapi nggak ke arah rumah gua, dia ngelewatin. Nah gua di situ sempat takut. Itu kan gua pas mau pulangnya aja gua teriak-teriak. Itu lu tahu kan posisi jalan sama rumah gue itu kan jauh kan. Iya. Gue teriak-teriak mama kata gue teh. Terus mama gue nggak ngedenger ya, sakit ya karena jauh, pasti nggak bakalan kedengeran lah. Dan lu di depan rumah gue aja lu manggil nggak kedengeran, apalagi dari jalan pasti lebih nggak kedengeran. Ya udah gue mau nggak mau gue lari. Soalnya kalau gue nggak lari masa gue nginep sih di belakang. nginep di rumah temen. Lagian juga gue pasti dicariin, gue omelin pastinya. Ya mau gak mau gue lari gue ngejar itu, gue lari cepet buru-buru. Pas sampai depan rumah gue langsung gedor, mama bukain pintu. Akhirnya dibukain sama mama gue masuk. Gue pingin nangis itu di situ tuh, gak tahu kenapa sih, emang soalnya gue penakutnya kan dulu mah. Akhirnya gue ngomong lah ke mama gue, itu gue diomelin dulu, kamu kenapa sih gini. Terus kata gue teh, enggak mah tadi gini, gue ceritain tuh. Ya lagian kamu, kata mama gue tuh, ya lagian kamu ngapain main malam-malam. Udah tahu jangan main malam-malam kalau udah ini, apalagi sampai pulang jam 12 digituin, nggak boleh. Nah di situ gue disuruh istirahat langsung. Nah tapi kedepannya mah gue udah nggak gimana ya, udah biasa dari hal yang kayak gitu. Nah terus kakak gue juga pernah cerita, katanya pohon itu tuh ada penunggunya. Iya. Nah cuman sama
tetangga gua tuh yang orang Madura itu dipaku. Pohonnya itu dikasih paku lah, pokoknya ditancepin paku. Ada berapa ya, banyak ya itu. Tapi gua ngelihat benar ada paku kalau di pohon itu. Itu tuh biar apa kalau dipaku kayak gitu? Gua kurang tahu sih ya. Kayaknya kalau menurut gua mah kayaknya biar ini beneran kuntilanak ya hilang beneran. Ya pergilah gitu maksudnya. Gua juga nggak terlalu ini tadi. Banyak soalnya hap di situ kejadian-kejadian yang aneh, kayak ada orang yang tetangga gua tuh yang kesurupan. Terus apalagi ya, banyak lah kejadian-kejadian. Bahkan sampai dulu sebelum gua sebelum gua tinggal di rumah itu, dulu tuh ada orang yang tinggal di situ. Dia itu katanya sering diganggu sama kuntilanak. Saking seringnya diganggu, dia tuh nggak betah, akhirnya keluar. Nah, tapi gue alhamdulillah pas gue pindah ke situ tuh gue nggak pernah diganggu. Maksudnya kan pas sebelumnya kan dia diganggu terus ya. Saking pusingnya kemudian diganggu terus, apa saking takutnya makanya dia pindah. Tapi pas gue pindah ke situ, alhamdulillah itu nggak ada sama sekali yang ngeganggu di dalam rumah itu. Nggak ada, belum pernah. Gue juga nggak tahu kenapa, bingung. Ya cuman gue alhamdulillah lah, maksudnya ya kan intinya mah kita harus menghargai mereka. Mungkin ini mah orang sebelum pindah ke situ itu dia ngeganggu mungkin, jadi penunggunya itu nggak suka mereka. Terus pernah ada kejadian, tetangga gue itu kan dia perempuan, dia tinggal sendiri. Dia tuh dulu kerja, kalau kerja itu berangkat subuh, pulang jam 9 kalau nggak jam 10 malam. Nah, sewaktu-waktu dia tuh pulang lewat kuburan. Itu kondisi katanya dia lagi bengong, lagi banyak pikiran, stres terus lewat kuburan. Nah, terus itu tuh kondisi gue lagi tidur di rumah tuh. Itu gue masih kecil, masih SD lah. Nah, pas di saat gue lagi tidur nyenyak itu, tiba-tiba gue bangun ada yang teriak. Nah, gue ngedengar perempuan itu teriak. Kirain gue tuh siapa ya, atau ada apa gitu kan, biasanya ada ular atau apa gitu. Taunya dia kesurupan. Tetangga gue pada keluar, pada nendangin. Itu gue di situ kondisi nggak boleh keluar. Nah, gue tuh pas bangun gitu kan gue otomatis penasaran ya, pingin lihat. Cuman gue nggak dibolehin sama mama gue. Kira gue ngintip aja dari jendela tuh. Pas gue ngintip, bener yang perempuan itu kesurupan. Katanya dia kesurupan kuntilanak juga. Nah, di situ gue sebenarnya agak takut. Cuman Emang ya, gara-gara apa itu kesurupan? gue kurang tahu sih ya, kayaknya mah emang gimana sih orang kalau lagi kosong pikirannya kan, ditambah dia stres gitu. Gue nggak tahu sih ceritanya lebih lanjutnya, soalnya kan gue dulu masih kecil, belum jelas ya ceritanya. Tapi itu dari kejadian itu ada trauma atau apa gitu bagi lu kalau misalnya mau ke rumah gue lagi? Ya sebenarnya sih gue trauma ya. Tapi kalau misalkan gini terus, nanti malah jadi takut. Iya emang. Intinya maulah orang nggak ganggu ke situ. Saling ngehargain aja. Pasti kalau kita ngehargain, dia juga pasti bakal ngehargain. Cuman lu jangan takut. Lu kalau takut dia malah makin jadi. Itu Bang. Emang sebenarnya lu pernah nggak lihat sosok yang aneh-aneh Di situ? Selain suara jeritan ataupun penampakan kuntilanak, pokoknya yang aneh-aneh selain daripada itu, misalkan pocong. Nah, gue pernah pas masih kecil. Iya. Gue ingat mama gue tuh lagi di rumah saudara. Posisi gue sama kakak gue di rumah itu lagi siang-siang, itu gue lagi sakit sih. Tapi nggak terlalu parah, sakit panas doang biasa, demam lah. Nah, gue itu nelponin mama gue, nyuruh buru-buru ke mama gue tuh, suruh buru-buru pulang. Tapi kata mama gue, bentar, mama masih
ini dulu ada urusan sama saudara. Nah ibu-ibu itu nanya ke gua, Dek, Ade kenal namanya Pak Didin nggak? Kata gua, kenal, itu saudara saya. Ini saya pengen nanya kuburan apa ya namanya, gua udah lupa itu di situ. Akhirnya gue tunjukin aja lah rumahnya, tapi posisi di situ tuh Pak Didinnya nggak ada. Nah ya gue bilang aja, Pak Didinnya lagi nggak ada Bu, ya mungkin nanti aja ya sore datang lagi ke sini, siapa tahu nanti ada. Oh iya makasih ya Dek. Itu kan posisi kuburan luas ya. Iya. Yang gue nyangka itu baru juga gue jalan 3 langkah, pas gue ngadep belakang itu udah nggak ada. Orang yang nanya ke lo itu? Bukan. Atau iya Bram. Gimana sih ya, itu posisi luas Hap. Kan soalnya gue aneh aja gitu, maksudnya kan mikirnya tanah kuburan itu kan luas ya, maksudnya nggak ada sela-sela lah, tapi itu tiba-tiba dia hilang. Nah itu di situ gue bodo amat lah, mungkin dia lari meren, gue mikir gitu. Kira gue masuk ke rumah. Nah posisi itu di situ badan gue langsung panas, gue nangis di situ, jerit, kakak katanya minta teleponin mama. Kakak gue marah-marah di situ, segala macam ceng. Buru teleponin mama ceng. Akhirnya tadi teleponin ke mama gue. Mama gue langsung lah buru-buru pulang. Nah di situ posisi gue lagi nangis jerit itu, gue pas ngelihat ke arah pintu, itu ibu-ibu ada lagi. Tapi dia kali ini mah beda. Ibu-ibu itu dia ngambang, tapi mukanya tuh gimana ya? Ngeri aing ninggalin asli. Sebelah hancur, sebelah muka biasa, cuman itu di situ Merinding lah. asli Bang. Gue di situ nangis jerit asli. Saking nangisnya gue kayak trauma pokoknya dah. Gue di situ nangis jerit. Terus kata kakak gue, kenapa jangan nangis jerit atuh, udah diem dulu nanti mama datang. Enggak kakak, kata gue, enggak kakak, lihat itu di situ di depan. Saya kakak gue, emang sebenarnya kakak gue juga ngeliat, cuman dia gimana ya, kayak mastiin aja lah biar gue nggak terlalu yakin banget gitu. Enggak, itu mah hayalan, itu mah kamu lagi panas digituin, kamu cuman ngigo gitu teh. Halusinasi. Iya halusinasi, kata kakak gue. Enggak kakak, beneran itu, kata gue teh. Kakak gue langsung kakak gue langsung inilah apa namanya, ngambil air terus diusapin ke muka gue, dibacain apa nggak tahu, gue lupa. Sama gue tetep nangis teriak. Itu akhirnya mama gue dateng nanya, si Ferdi kenapa ini nangis terus, katanya dia ngeliat gitu. Nah kakak gue posisi itu kayak muka serius banget tuh, ini katanya tadi ngeliat, kayak pura-pura nggak tahu gitu, padahal dia tahu. Soalnya beres itu kan dia cerita ke mama gue. Nah, akhirnya kakak gue apa namanya bingung ya, akhirnya ini apa namanya dibacain, aing kuat kayak dibacain Yasin, Al-Fatihah, kulhu, tetap aing nangis cerita tadi dinya. Terus tadi dinya langsung aing dibawa ke ada saudara gue, temennya dia bisa ngobatin lah, tapi gue nggak diobatin sih, cuman nggak tahu gue diapain lah pokoknya. Gue masih kecil soalnya itu. Udah tuh beres, udah gitu teh gue udah tenang lagi. Ya mungkin aing lagi sakit merenya, nanti halusinasi teh ya, jadinya gitu. Oke kawan-kawan, kita jadiin pelajaran untuk kita semua. Jadi kalau kita datang ke tempat orang lain, kita tuh harus bisa jaga sikap, harus menghargai, ya jangan sampai lalu nyenggol makhluk goib. Tuh kalau disenggol, senggol balik pastinya sama makhluk goib. Gue bacok nih. Dua. Makhluk goib juga punya perasaan, jadi dia nggak mau diganggu, makanya kita juga jangan diganggu. Tapi intinya kita jangan takut. Kalau kita takut, dia bakal jadi-jadi ke kita. Ya gak bang? Iya. Nah itu bakal jadiin pelajaran lu. Kayaknya lu ngeganggu, itu lu kayaknya pas lagi scroll IG tuh lu kenceng suaranya. Kenceng kan? Kenceng emang di situ. Tuh iyalah pasti. Kan juriknya boga celi, meureun celi aing. Kunaon. Oke. Sampai di sini dulu saja. Semoga cerita ini bermanfaat bagi kita. Nah, aku sih sebenarnya mah. Oke, terima kasih Bang Siap untuk ceritanya. Sama-sama. Oke.
Sekian, terima kasih.